Allo Labere my wife, ndagukumbuye ya ntwengo yawe, ndakumbuye twa tuntu twose wankorera tukiri kumwe, ndakumbuye kwa kuntu twishimana, gusa ubu sinshobora kukubona kuko dutandukanwa n'ibirometero ibihumbi byinshi, ariko ndagukumbuye n'ukuri birenze uko nobikusigurira ukavyumva. Agahinda niko kari mu kunyica. Mbwira, mbega nawe uje unkumbura? My sweetheart, reka ntiwavyumva uko merewe kubera kukubona. Ibihe byose ndabibonamwo wewe, ndyamye nkangagurika nzi ngo uraje. Igihe cyose nama ndakwikanga, iyo mbonye indege mba nzi ngo niwe uje. Agahinda kari mu kunyicira umuntu naryo rikansongera isi. Nega ka bebe ntaragera kunyagisha, aho gutahutse hafi y'umukunzi wanje mwiza. Kuri telefone mba numva tokupa tukaguma twiyagira. Labere mukunzi wanje mwiza, rukundo rwanje kibasumba kwisi yose. Amahanga arajyana, amafaranga ariyo ariko ntamara agahinda. Kukuvugisha kuri telefone nukuri birangabaniriza agahinda ariko ntigahera. Ubu naratembereye intara n'ibihugu byinshi, ariko ntawe ndabona musa. Wogira ngo Imana yakuremye wenyine. Kuri ino si ntawe ukuruta kiretse abo mwijuru ntarabona gusa. Ndishaje mama kibasumba sweetheart. Babanye barangeramiye bambwira ko mu mahanga wiboneye abazungu utazogaruka. Ariko sindati cyizere ndati ko nkunda. Abavuga ni bavuge ibihuhuta bihuhute, ariko ntibizodushira kure. Twe turindane mu rukundo, twikingirije ukwizerana kwinshi. Humura Labere mukunzi wanje mwiza, vuba cyane ndaza, kandi nzoza nzanye ico nahabiye. Tuzokumburukanya tumarana intuntu n'agahinda. Mbega uzonyakira gute? Ndishaje mugabo wanje mwiza, umutima wanje uramutse n'uwari ibyaha byiwe byose. Niwashika nkikubona amaji yose azohora, igihe gihagarara tugumirane nkuyambere. Impundu zivuge ibidukikije n'inyoni bituririmbire, nawe uhabwa ikaze ikaribu nyinshi wawe. Reka nje mu bikorwa by'abandi Labere, tuzosubira.